Good morning, ni thianghlim ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Na pa na thei taktak maw tiah lo sut sehla na mangbang zet ding. Matthai bung 13, bung 29nak ah ziang a sim ti le Jesuh in, cule leilung tlun ah hin zohman ka pa tiah nan ko lo pei. Ziangahtile vancung ih a ummi nan Pa lawng Pa nan nei a si, tiah Baibal sungah an ti. Vancung ih ummi nan Pa lawng kha Pa nan nei a si, tiah an ti. Cunah tui kawhhran hrekkhat in Father, Pa timi ṭongkam an hmanmi tla khi Baibal thawi a kal lomi a si, tiah hitawk Baibal Thianghlim in cun in hmuhtermi a si. Na pa na thei taktak maw? America ram ah zo fa tam bik ti si le cu unknown father ih fale tam bik ti si. Nunau tampi in zo ih fate ka pa ih ti an thei lo ih, cawnnak a ṭuan lai ah nupinu pakhat a ra ih, cawi ah bawmnak a rak dil ih, fate pariat lai a nei. Na fate pa pawl ih si maw ti record system sungah record ṭul ṭheh. A pa hmin ngan lo le first name, last name ngan lo le system ah record theih si lo. A pa hmin ka thei lo ti, ziangtin so pa thei lo in fate na nei thei ti. A minung tampi in tel a si, zo ih pa bik, fate bik a si ti ka thei lo a ti. Cucu a taktak ih keimah ih hmuhtonmi a si. America ram ah nisuak vek tla cang ding nain, ningzah thlak zet tla si, thin a thlak zet tla si. Zo ka pa ti thei lomi minung tam tuk a million tel America ram an um. Khrihfa zumtu tiah pawl in tampi zo ka pa si ti thei lo tampi an um. Cutikah Khrihfa sinak cu biaknak sakhuanak kan ruat ih khuitawk ah kan khawm, ziang doctrine kan nei, zo kan pastor si, ziang kan biakinn a tum maw te maw, kan program ziang a ṭha timi ah Khrihfa sinak kan ruat ṭheu. Jesuh Khrih leitlun ah a ratnak san bik hi biaknak sakhuanak tuah men ding leitlun ah a ra lo. Cutikah biakinn ṭhaṭha kan nei, program ṭhaṭha kan nei, pastor ṭhaṭha kan nei, upa ṭhaṭha kan nei, cutikah kanmah bulpak ih Pathian thawi pawlkom pehzomnak nei si lo cu pakpalawng men bumawknak sakhuanak ih bumawknak sang bik mengmau si. Na pa zo si na thei taktak. Cunah leitlun ah Jesuh Khrih a rat lai ah ziang a ti si selen. Leitlun ah Jesuh Khrih a rat tikah Abraham tefa pawl, Israel miphun pawl biakinn ah puan saupi hruh ringring ih a feh ṭheutu pawl, thuam mawi zet cuti mi hmai ah salam an pekmi pawl kha, "Hey, nannih cu, nan pa cu rusi thlah nan si. Nan pa cu thuphan hmuahhmuah ih pa Satan a si," a ti. Thuphan a pertu ih pa cu thuphan per hmuahhmuah ih pa Satan kha si ko. Cunah cu ziang kawhhran ah na um ih, ziang biaknak na nei, ziang doctrine na nei, zo pastor na nei, ziang thawhlawm ziang na pek kha si le, thuphan thawi na nung si le, na pa cu thuphan hmuahhmuah ih pa Satan kha si. Sualnak sungah na nung lai si cun sualnak hmuahhmuah ih pa bik, a hrampi bik na pa cu Satan kha si. Sualnak ziang pohpoh ih khal na tuah, na nung nuam ti na cen rero lai fang si cun na pa cu Satan a si. Pathian a si lo. Wow. Zumtu tampi in sualnak thawn pehtlai in an ruat sual ṭheu. Asile Pathian cun in ngaidam thluh kan ti si si. Okay. A ngaidamnak sualnak theinak fiang zotu pawl in khai sual khan an tuah sunzom nawn lo. Thuphan an per sunzom nawn lo. Mi in hua sunzom nawn lo. Mi in relsiat sunzom nawn lo. Sualnak, sual sirnak um lo in Pathian rundamnak timi um lo. Sual sirnak um lo, rundamnak timi um lo. Sual sir timi cu khai sual tuah sunzomnak, thuphan pernak, rukruknak, mi huatnak, mi relsiatnak sin kirter din Pathian ih thu thawi bulpak pehzomnak si. Pathian thawi bulpak pehzomnak cu Pathian thu thianghlim mi si ruangah Pathian thawi a pehzomtu hmuahhmuah kha khai sualnak ah khan an nung sunzom nawn lo si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni caan ah himi ngaitu pawl, ziangvek sualnak thawn na nunnak ah buahciawknak na nei lai maw? Na nunnak ah sualnak thawn pehzom in na nei lai maw? Kawhhran ah na khawm ih, biakinn ah na khawm ih, sualnak cu na tuah sunzom ih, mi huatnak, thleidannak, rukruknak, thuphan pernak, nupa sualnak, a phunphun, Baibal ih sual a tui hmuahhmuah, na umnak ram cozah in sual lo ti khale, Laidan nunphung in sual lo ti khale, na umnak nunphung ah zohman an lo theih lo kha si le, Pathian Baibal ih sual a timi cu hmuahhmuah cu sual a si men. Cu Baibal in sual a timi hmuahhmuah a tuah sunzom rerotu cu Pathian fate si lo ih, khai sualnak ih pa bik ih fate na si. Ruk na ruk sule, dik lo zil ngahnak seh, dik lo zil lalnak, thuneihnak, kan hmannak, kan ngahmi hmuahhmuah, kan tikcan kan hmannak hmuahhmuah khal kha zo ih duhdan na nung timi. Kawhhran ah upa na si, pastor na si, ziangvek dinhmun na si kha silen, na nunnak ah ziangvek kha na nunpi timi sawn kha na pa sinak sawn a si. Thuphan na per, thuphan thawn na nung a sile, na pa cu thuphan hmuahhmuah ih pa kha si. Rukruk in na nung a sile, na pa cu rukruknak ih pa bik kha si. Sualnak, mi huatnak, mi donak, mi dodalnak, mi siatnak tuahnak na nung a sile, na pa cu khai siatnak ih a pa hrampi bik kha si. Okay. Asile sualnak hi na pa taktak cu zo si timi cu nitin te na nun dan ih a rah khan zo na si ti na thei ding. Na kiangkap um pawl kha zoh ni ko. Pastor si thei, nubu, mino, upa, hruaitu si thei, zumtu si thei, teti voi 10 khan thei, nitin te a innsang ah a nunnak ah ziangvek a nung timi kha zoh awla a pa taktak cu zo si ti na thei mai ding. Asile kan pa bik cu zo vek si. Pa Pathian cu na pa vekin na nei timi cu Jesuh Khrih lawng a pa cu Jesuh Khrih Pathian kan pehzomnak nei thei salmi kan si. Jesuh Khrih in ziang ti, Pa vancung ah a ummi nan pa lawng kha pa, nan pa taktak cu si ti. Leitlun ah in hringtu nu le pa cu a langte sung, leitlun kan nun sungah kan pa le sawn an si. Kumkhua hrangah kan pa taktak cu Pathian nung pakhat lawng kan nei. Curuangah tu ah Father's Day ni a thleng ih, kei dah tu zarh sung hi, tui cawlh ni hi America ram ah cun Father's Day tiah kan hmanmi si. Pa le thihsan zomi tampi dan an um ding, Pathian in lo hnem hram seh. Nan thlaphang hlah, vancung ram ah pa kan nei si. Tuini caan ah pa le thawi ṭhen awmi hmunlapi um tla nan um ding, a tong thei lo tla nan um ding, a ngai zet tla nan um ding. Pathian in vancung ram ah pa in pek si. Kei tla ka pa ih kum 90 leng lo si, kan ṭhen awknak reipi si zo, tuinuate ka va tlung ih kan tong aw ih, cu lo ahcun ka ngai zet ṭheu. Sile, Pathian cu na pa taktak a si theinak ding ahcun ziangtin a si? Jesuh Khrih ah bulpak pehzomnak na neih lawnglawng ah, Jesuh Khrih na neih lawngah vancung mi cu na pa si thei. Biaknak ah kawhhran tihnimnak na la thei men, kawhhran ah member na si men, thawhlawm pek, pastor, kawhhran upa, nubu, mino ah na taima zet thei men nain, Jesuh Khrih kha nangmah bulpak taktak na nei lo sile, Pathian cu na pa si hrih lo tinak si. Jesuh Khrih kha Pathian ah na nei a si ahcun, na tluk na bah caan a um thei. Jesuh Khrih kha na nei taktak bulpak pehzomnak na nei a si ahcun, keimah ih rundamtu Jesuh Khrih cu ka nunnak ah ka Bawi, ka Siangpahrang, ka Lal si tiah na cohlang a si ahcun, Pathian ih amai duhnak na nunnak a lal ding. Jesuh Khrih nei timi cu voi tampi tetti kan khan ṭheu, doctrine ah kan ruat ṭheu, pawlkom hmin ah kan ruat ṭheu, pawlkom ih cangvaihnak kan ruat ṭheu. Jesuh Khrih nei timi cu na nunnak ah Lal, Siangpahrang, rundamtu na pom ih, na khuaruahnak ah lalnak na pek ih, na thinlung duhnak lalnak na pek ih, na khuaruahnak ah lal vekin na thinlung ah lal ih, cuticun na ṭongkam khalah lang ih, na mithmuhmi, na hna, na theihmi, na nunnak, na umnak khal na pehtlaihmi, na caan khalah, na sumpai khalah a lal ih, na tangka sumpai khalah a lal, na pehtlaihmi hmuah khalah a lal ih, na tumtahnak khalah lal a si, na duhnak khalah lal a si, na tuahnak hmuahhmuah Jesuh Khrih na nunnak lal na nei tinak si. Cutikah cun na pa taktak cu Pathian a si. Jesuh Khrih lawngah Pathian cu kan pa ah kan neih theinak a si. Pathian cu pa na nei si cun Pathian ih thu na nung ih, na pa ih thu na nung ih, man na pa ih duhdan na nei, na pa ih tumtah hrang na nung ih, na pa ih lamhruainak na, na pa ih ukmi na nung ih, na neihmi, na pehtlaihmi, na nunnak, na caan hmuahhmuah khal kha, lei na ruahmi hmuahhmuah khal kha, na pa ih duhmi kha na ruat ringring si. Na pa ih duhmi tuah ding, na pa in a lo hruai, na pa in a lo kilven tikah na nunnak zianghman leitlun ah ṭih ding tlaksam na, na pa cu van ih Pathian cu na pa na nei zo si ahcun, lei van hmuahhmuah, thuneihnak hmuahhmuah neitu kha na pa na nei zo ih, lei le van sersiamtu kha na pa na nei zo si ahcun, leitlun ah zianghman duhbetmi le sambetmi na nei nawn lo, leitlun ihsin beiseimi na nei nawn lo, leitlun ihsin na lungawinak ding le na tumtah hlawhtlinnak leitlun ah na hngat awknak si nawn lo. Na rinsan bik kha na pa a si. Kan nauhak lai ah khan mi in to, school ah mi in to sile cu kan pa kha a cak bik tla si cuang lo nain, "Hei, ka pa ka sim ding," kan ti ṭheu. Kan nauhak lai ah mi in to, in kawk, in velh zik sile cu, "Hei, ka pa ka sim ding," kan ti, kan tlan ṭheu. "Ka pa ka sim ding," kan ti cun ka pa cun zohhmuh a neh thluah ka rak ruat ṭheu. Ka pa karate thiam lo nain. Cuvekin leitlun ah pa a neitu, Pathian cu pa a neitu pawl cun leitlun ah zianghman an rinsan nawn lo. Pathian lawng khan rinsan si. David in Goliath thawi an do awk tikah Goliath in, "Hei nang Israel pa, khai funghreu khan uico ang mai nei i that thei ding maw?" ti. Sinain David in ziang ti le, "Hei Palestine pa, lei le van sersiamtu Pathian in nehnak i pe ding, na hngawng ka lo tan ding, ka lo that ding," a ti. Van ih Pathian in nehnak i pe ding a si ti. Neh raldonak cu Pathian ta a si. Na nunnak ah lo siatsuh duhtu na lo neh thei lo. Pathian cu na pa na nei zo si ahcun ziangtik lai khalah leitlun ah zianghman na nunnak harsa ṭih ding, ziang phan ding zianghman um lo. Cun khalam pa Pathian ih duhdawtnak kan theithiam lo ṭheu. Voi tampi tuihsun ah sualnak sungah tang lai na um si ahcun, zumnak ah, kawhhran ah ziangtluk na rak tel khale, sualnak, mi huatnak, mi ngaidam thei lonak, rukruknak, thupanpernak, sualnak pohpoh, na siathiannak, Thlarau Thiang lo simmi, Bible a lo simmi, a ṭha ti na tuah thei lomi, a ṭha lo ti na tuah ṭheumi, sual sal sung na tang lai si cun nitin tein Pathian in a lo duhdawtnak a cem hrih lo ti fiang tein ka thei deuh. Leitlun in kan pale pawl cun in duhdawtnak caan a cem thei. Cun Pathian cun tuisun in tiang na dung lai cun Pathian na parah duhdawtnak cem hrih lo ti thei ka lo cah duhmi si. David hi Pathian in a man after my own heart, ka thinlung keng minung a si a ti. David siangpahrang in a fapa a duhdawtnak kha zoh ni ko. Absalom in amah that ding a hual lai khalah a that dah lo. A kut thlak a duh lo, zianghman tham a duh lo. Pathian thinheng nan tuah lai fang khalah Pathian in na parah na nung hrih a si, na hrangah zaangfahnak a hnen na kir sal in kha lo hngak reng lai si. Fapa tlan lo thuanthu na thei ding, a pa in a fapa cu a tlan lo hnu khal kha a hngak ringring, a pa ih thinlung suan ka fapa ziangtik a rak kir ti lawng a zoh ringring si. A rak kir sal tikah a thurhnawm ih rak kir sal ah Pathian a cohlang si. Tuisun na sualnak kha nangmah tein thleng thei lo, na mizia na thleng aw thei lo, na sual kha na tlansan thei lo, nangmah tein na thleng aw thei lo, na ruahnak kha na thleng aw thei lo, na thinlung duhnak na thleng aw thei lo, na ṭongkam na thleng aw thei lo, na tuahnak sual kha na thleng aw thei lo. Cun Pathian hnen na thlen tikah Jesuh Khrih na cohlang ih Pathian na cohlan tikah na sualnak hmuahhmuah kha amah lo thianfai thei si. Na sir aw cing ṭheu voi tampi, na sual kha na sil, ka tuah ṭheumi ka tuah lo na lo na ti ṭheu nan na tlu sal cingcing. Amah Jesuh Khrih bomnak lawng kha sualnak kha na do neh theimi si. Cuticun fapa tlan lo kha pa in a rak kir sal tikah a rimsia sualnak a bar a thurhnawm zet thawn rak kir sal, a pa in a rak pom ih kawr hlumte rak khuh vekin nang khal kha Pathian hnen na rak kir sal tikah Jesuh Khrih thisen in nang cu na sual hmuahhmuah khuh a si. Cutikah na sualnak Pathian lo hmu nawn lo. Cu rualrual sual kan tuah sunzom ding tinak si maw si hlah e. Khai sualnak kha tuah nawn lo ih um thei dinhmun ah Pathian Thlarau Thianghlim huham cahnak a lo pek si. Cunah John sungah ziang a ti le Pathian fate pawl cun Pathian cin sung zo um zo, um ra zo ruangah, Thlarau Thianghlim neih zo ruangah sual kha an tuah sunzom nawn lo a si ti. Na nunnak ah khai sual kha tuah nawn lo in na um thei zo tinak si. Zumtu nau pawl, tuni caan ah Pathian in nunnak tuisun a ni a lo pek hrih a si cun na hrangah a duhdawt rak cem hrih lo, na pa, ka pa tiah i cohlang awla i ko aw tiah a lo hngak ring lai si. Cunah cun voi tampi minung in kan sual biakinn kan pan ngam nawn lo ṭheu, Pathian rawngbawl ding kan duh nawn lo ṭheu. Cumi hmuahhmuah kha nangmah na famkim hnu lawngah Pathian na pan ding si loin, tu na sinak vek cekci kha Pathian a lo cohlang, Jesuh Khrih na sualnak leiba lo peksak zo ruangah a hnenah ra kir awla Bawipa Pathian in mangbangza in na thleng awk thei lomi, na unau, na kiangkap, na pastor pawl, na kiangkap midang pawl lo thleng thei lo. Cutin um aw, um hlah aw an lo ti le na beidong deuhdeuh, na thleng aw thei fawn lo. Midang khal kha na unau, na duhdawtmi, na unau sungkhat pawl, na rualpi ṭha pawl, cutin um aw, um aw hlah na ti tikah a na thleng thei lo. Na beidong, anmah kha na beidong, cun an hlau sinsin. An sualnak kha na lo ṭhenṭhekter sinsin. Cumi kha si lo, tu cu Jesuh Khrih na ra ih, Jesuh Khrih cu na nunnak ah na lal le siangpahrang na cohlan si cun, amah na lo thleng ding ih, na ruahnak a lo thleng ding, na thinlung duhnak a lo thleng, na mizia a lo thleng ding. Cutikah nangmah hmanh in a cang thei ding ti na ruah lomi cekci kha a lo thleng ding. Na kiangkap minung pawl in, a lo hmutu pawl in, hi nu hi pa ih tiah a lo nautat ṭheutu pawl in a cang thei lomi dinhmun cekci ah khan na nunnak kha lo thleng ding. Pathian hmanrua ṭha, Pathian ih nunnak thianghlim kha Pathian lo pek ding. Cutikah cun nangmah sung ihsin khai nunnak lungawi hnangam daihnak kha na cohlang ding. Khai sual ngaidamnak le lungawinak kha na cohlang ding. Sual kha neh theinak, lungawinak kha na cohlan tikah nitin tein na lung a awi tuk ding. Leipan sum le pai, thilri, lennak, minthannak, ṭhatnak hnakin khai Jesuh Khrih kha na cohlang a si ahcun, khai lungawinak kha na thlarau kha damter ding, khai lungawinak kha thazaang thar na ngah ding. Nitin te Pathian thawn pawlkomnak nan neih tikah, ka Pa ti na kawh tikah cun, thla na cam tikah nangmah ziangtin Pathian duhzawng thlacamnak kha na thiam lo lai fang hmanah na sung ih thlarau in Pa ih duhdan thla lo camsak tikah, Amen, praise the Lord. Nangmah ih duhmi leitlun ah a cang lo lai fangah Pathian in nang hrangah duhmi hnak a ṭha sawn kha na ruah ban lo Pathian a cangter ring tiang na theih tikah na lung a awi ringring, cuih lungawinak cun thazaang thar nitin te na nei ding a si. Na Pa taktak kha na thei a si ahcun nitin te na thawh ve tein, "Good morning, Father. Good morning, Father," tin Pathian hnenah cibai na buk ring, nitin tein lungawi thu na sim thei ring ding a si. Lei le van sertu hmuahhmuah kha na Pa a si zo. Tu America ram ah kan tahṭhimnak kan sim sile, America ram ih President Trump ih kha na pa a si sile ti. Asile England ram ah, America ram ah President Trump cu na pa a si ti an duh lo men thei. Sa thuneihnak lam kan sim sile, America ram ah na pa cu President si ahcun na fehnak kip ah American security pawl an lo kil ding ih, na ei ding bar na thla phang nawn lo ding. India ram sile Prime Minister kha na pa si sile cu na umnak ram ah an lo kil thluh ding ih, India ram pumpi ah kha nangmah lal na si ding. Australia ram Prime Minister kha na pa siseh, Australia ram hmun a fehnak kip ah a lo kil i vanzam na to na, nangmah na thinheng an phang tuk ding. Cun, Europe ram an um sile, Europe nan lala, England ram um sile, England siangpahrang kha na pa sisehla cu, wow! Fala tlangval pawl a lo duh dan ding hi ti, nangmah pasal nupi ding a lo neih ding cu an duh dan ding hi. Leitlun Fala na duh duh na hril thei ding. American president kha na pa sisehla cu ti, an innsungsang um sehla cu, nupi pasal ding na buai lo ding, ei na buai nawn lo ding. Cui leitlun lal pawl cu reilote sung lal an si, cumi fate kha cu kan nep tuk. Lei le van sersiamtu Pathian i fate kan si kha, Pa tiah Pathian lei le van sersiam na kawh theimi a taktak na thluak i theihnak san na sungmuril tak na thei sile, leitlun ah mi duh le duh lo na buai nawn lo. Leitlun sinak, lalnak, thuneihnak, lennak, ṭhatnak, pawlkom, mibur thazaang tivek na kha pawl cu Paul nih a ti. Caw ek tluk hmanh ah kan nei lo ti. Khai caw ek tluk hmanh ah Paul a nei lo mi cu aw nan rak buai ro pang ke zumtu pawl, khami thlarau mitcaw pawl, leitlun sakhua mi pawl cun khai caw ek, Paul in caw ek tluk hmanh a nei lo mi pawl, pawlkom sungah lal president, secretary sinak vek khan cu aw i minthannak larnak khan cu an buai ro, mi in relsia an dodal i lamṭang an tuah ding i a ṭan bul an nei i huat bul an nei ding an buai ro ding. Leitlun mi pawl kha, politician pawl seh, leitlun biaknak sakhua mi pawl seh, he chet an buaipi. Leitlun lei le van sersiam Pathian kha ka Pa ti na theih taktak a si. Leitlun ah khavek hmanh khan na lungawinak rehsiatnak lo hnaihnok thei nawn lo ding. Zumtu unau pawl, na Pa taktak kha Pathian a si maw? Na Pa taktak kha na thei maw? Na Pa taktak na thei cun nangmah tein na ral pawl a ziang na pha thla phan ṭul nawn lo. A lo dodaltu na siatsuah thei lo. Na duhmi bik kha Pathian thawi na Pa na si, nangmah thawi pawlkomnak si zo tiah. Cun ahcun David in ziang a theih ti ti le, Bawipa cu i khaltu si, zianghman sammi ka nei lo ti. Ka lungawinak nih zianghman ṭul betmi ka nei lo. Leitlun i pek theimi, laksak theimi um lo. Ka ral pawl lakah tlimno lakah rawl i pek i, cabuai par rawl khuat hai liam thluh thluh i pek a si ti. Na Pa taktak na thei cun na nunnak hrangah ziang na thla phang nawn lo ding. Leitlun mi lian bik President kha, America ram i President kha na pa si cun rawl ei ding na buai nawn lo ding. Security na buai lo ding. Na ṭuan na buai lo ding. Nupi pasal na buai lo ding. Innsang ṭuan na buai lo ding. Na nunnak na ṭulmi, leitlun na ṭulmi hmuahhmuah kha na ngah cia zo. Cuvekin lei le van sersiamtu Pathian kha na Pa taktak si ahcun leitlun ah ṭihmi na nei lo ding, phannak na nei lo ding, thlaphanmi na nei lo ding, duhbetmi na nei lo. Leitlun ah hin mi leitlun i pek seh, lungawinak i pek seh, leitlun ah zianghman hawl nawn lo ding. Leitlun nangmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah lungawi hnangam daihnak kha na sung ihsin khai Thlarau Thianghlim tinung kha a luang suak sawn ding si. Tuni caan ah zumtu unau pawl, na Pa taktak kha na thei maw? Leitlun ah Pa kan nei lo, vancung ram ah kumkhua i hmun ding Pa pakhat lawng kan nei si. Cumi fahniang na sinak na thei si ahcun leitlun mi lungawi bik, hnangam bik le leitlun vanram nun kha leitlun sin kan thok zo si. Thlarau in tuni tiang in kilkhawi, a ra lai ding hmuahhmuah amah khan guarantee for what is to come a ti. A ra lai ding Pa thawi kan ton awk i, hmaiton in kan ton awk lai hlan, kumkhua nun ah kan luh hlan lo, lai hlan lo sung kha amah security in laksak Pathian in a Thlarau Thianghlim kha kan nun ah seal vek in khen, amai ta kan sinak i seal vek in khen zo i, amah kan security in laksak thluh zo Thlarau Thianghlim in vancungmi pawl lo kil, na nunnak Thlarau Thianghlim lo kil vek. Pa hnen na thlen lo hlan lo kha nangmah cahnak huam cahnak in na piantharnak, hrintharnak sinak kha nangmah cahnak huam cahnak si loin amai zaangfahnak ruang, amai lamhruainak ruangah a si. Cuvek na pianthar hnu khalah leitlun na dungsung hmuahhmuah kha Thlarau Thianghlim huam cahnak kilvenmi kan si. Nangmah cahnak huam kha na rinsan paoh sile na tluk na bahnak san sun si. Leitlun phannak, phanmi na nei timi cu nangmah kut sungah hloh theimi na nei tinak ruangah a si. Na security, na damnak, na cahnak, na hminṭhatnak si men thei phanmi na nei si ahcun Pathian kut sungah ziangkim na ret thluh a si ahcun nangmah na kilkhawi thei lomi kha Pathian kut sungah ret thluh la. A hlotir dah lotu Pathian kut sungah na ret si ahcun amah hnak i cakmi zianghman Pathian a sersiam lo. Amah kut sungah kumkhua hmun ding a si. Pathian kha na Pa taktak si ahcun leitlun zianghman hlawhtlin lo phan ding na nei nawn lo ding. Ziangtile Pathian kut sungah na tumtahmi khal kha amah tumtahmi a si. Amah i duhmi kha na duhmi a si. Amah i lamzin kha na lamzin a si tikah ziangtik hmanh Pathian a tumtahmi a duhmi cu Efesian bung 1 cang 11nak sungah lei le van sersiam hlan ihsin a tumtahmi khaukhih ciami Pathian tumtahmi cu nikhat hnu nikhat a famkim rero a si. Cui nunnak cun na ta a si. Pa kha Pathian cu na Pa taktak a si ahcun leitlun ah mi lungawi bik thluasuah malsawm leitlun vanram nun a neitu na si zo. God bless you. Ni Thianghlim ah na Pa thawn nitin na nung tlang thei dingin Pathian a duh bikmi kha leitlun sakhua biaknak khuitawk na khawm i nan doctrine ziang a si, nan biakinn tum le tet kha si lo. Kha pawl kha cu leitlun i hmanrua men a si. Nan program ṭhat le ṭhat lo kha si lo. Nan biakinn tum le tet si lo. Nan pastor zawn i, kan upa zawn i, khuitawk nan Baptist maw, B maw, Z maw, Z maw, nan kawhhran min a si lo. Pathian a duh bikmi cu nangmah thawi pawlkom awk sawn kha si. Leitlun sakhuanak lo bum hlah seh maw? Sia na kawhhran min a lo rundam thei lo, nan doctrine lo rundam thei lo, na kawhhran pawl tum le tet in na nunnak kha lo tuah thei lo ti fiang ten thei aw. Amah Pathian thawi nan pehtlaih awk ding kha Pathian duh bikmi a si. Na talent ṭha kha si lo, na thiamnak kha si lo, na caan pek le pek lo kha si lo. Pathian a duh bikmi cu nangmah thawi nitin tlantlang a duh. Cun cun nangmah thawi ka fa ti amah kha na pawk i, amah kha na rinsan, amah na thlun i, amah thawi nan pawlkomnak Pathian duh bikmi a si. Na hnen thlennak dingah a hnen kan Pathian lo zoh ringring. America kan thleng ka rat tikah ka fapa, ka nupi fanau kha India ram kan tan tai. Ka fapa te, nauhak te, ka fale ka ngai tuk tikah khualak ah New York ah tlawng ka college tlawng ka kai. Khualak ah nauhak te, ka fale can te tia te ka hmuh sile ka mitthli tla ṭheu, ka sungmuril hi ka fale ka ngai tuk i, wa, ka fale hi ra thleng hai sile ti ka cak tuk lawmam. Ka fanau ta ta kum naw lo hnu a suak i, kum 1 le ti kum 2 zik te lawng ah na thleng. Cuti ah cun, wa, a zuk te khi ka zoh i, ka cauk sungah ka ret, ka zoh lio ca ka zoh tin te ka zoh, nitin te ka zoh ṭheu. Ka thinlung sungah a khat bik ka fale ti hmuihmel te kha cu vekin leilevan sersiammi hmuahhmuah Pathian in a thinlung sungah hmun luah bik tu cu nangmah le keimah a fale pawl kan si. Pathian in a hnen kan thlen ding a cak tuk, a duh tuk i a ruahnak sungah hmun kau bik a pekmi leilevan sersiammi hmuahhmuah Pathian a ngai pawimawh hi nangmah le keimah lawng a si. Minung pawl cun leitlun ah sinak hminthang, UN organization, pawlkom, inn tumpipi, motor tumpi, vanzam tumpipi, thil makmak pawl kha minung pawl cun wa mak tuk an ti. Pathian in kha pawl hmuahhmuah beisa khang thluh ding a si. A thinlung sungah a ruah ringringmi cat bang le Pathian a theihngilh dah lomi, ziangtik lai khalah a ruahnak sung hmun kau bik a renmi cu nang le kei a fale pawl a hnen kan thlen ding kha zoh i kan in zoh nitin kan tlanlennak i theihngilh maw ka fale pawl in in duhdawt maw ti kha zoh ringring a si. Pathian a ngai pawimawh tukmi a si. Zumtu nau pawl, tuihsun ah na pa kha Pathian taktak a si ahcun amah thawn pawlkom awknak nitin na caan hmang aw. Hlawhtlinnak na ṭulmi hmuah Pathian ah a tuah thei lomi pakhat hman lo. A fapa neihsun hman a lo pek zo, nangmah thawn pumkhat sinak a tuah zo ruangah leitlun ah na ṭulmi hmuah lo pek thei lomi, lo pek duh lo, lo pek sian lomi kha nei lo. A lo tuahsak lo dingmi kha lo um lo. Zum ngam aw, la zumnak ke ka ro. Tuin thianghlim ah na pa kha Pathian a si ahcun Pathian in na ṭul na ziangkim thluasuah lo pek ding, lunghamnak lo pek ding. Na pa kha Pathian na nei hrih lo, sual sal sual na tang lai si ahcun tuihsun ah rak kir sal aw. Jesuh Khrih ah Bawipa, nangmah ka lo ṭul si tiah amah ko awla mangbangza lam lo hruai ding. God bless you. Ni thianghlim ah lung a so par tein na leitlun hmang thei ding sin Thlarau Thianghlim lam lo hruai in na pa Pathian thawn cat bang lo pawlkomnak neitu si ding. Ni thianghlim caan hmang thei ding Thlarau Thianghlim lo bawm hram seh. God bless you. Bye bye.